Нилъ, диналъул вацал, росдал жамагӀат буго. Цинги жамагӀат гӀуцӀараб бакӀалда, рукъ гӀуцӀараб бакӀалда рокъов чияс жинди-жиндие санагӀалъи гьабула. Заманалда рекъарал тӀалабал тӀуралеб кинабгӀаги санагӀалъи гьабула рокъоб. Рукъалдасан цебе гьабизе ккола жамагӀаталъул иш, жамагӀаталъул суал. Нилъеда, нужеда бихьулеб буго гьанир росабалъ гьарулел ругел хӀалтӀаби. Нилъеца цадахъ лъугьун цере-цереги кӀуди-кӀудиял хӀалтӀабиги гьаруна. Гьалдалъун дие абизе бокьараб жо. Гьаб гъоба балеб памятник буго нилъер гъазизабазулги, нилъер КӀудияб ВатӀанияб рагъда хварал, шагьидлъарал абуниги цо мекъаги букӀинаро. Гьезул цӀарги рехсезе, гьелги ракӀалде щвезе, нахъа ругел наслабазе мисаллъунги тезе. Лъабабилеб, ункъабилеб лъагӀел буго гьаб жо балаго, бокьун буго исана гьалда точка лъезе. Гьеб нилъеда бараб буго. Бугеб хӀакъикъат щиб абунани, гьаб памятникалъухъ ва гьабураб хӀалтӀиялъухъ устарзабазе буго къотӀи кьезе гьабун, гӀицӀал устарзабазе материал малъичӀого 900 000 гъурущ. Гьеб ккола, жеги букӀараса цӀикӀкӀун гъол гӀодор рачӀине гьарун, кколеб мухь гуреб, гъозул хӀалтӀухъ кколеб мухь гуреб, договорицаги гьарун гьадигӀан къадаралъе гьабиларищ абун гьабураб къотӀи ккола гьеб. Эрцинги гьаб жо къваригӀун буго рагӀалде бахъинабизе. БатӀаго кӀудияб жо тӀадкъалеб гьечӀо лъиданиги. Цебе-цебеги нилъеца гӀадат билълъун лъабго-ункъо соналъ общий росдал фондалде бакӀарулеб букӀараб 3000 гъурущ, майилан кье барахщичӀого щинав чияс. Цебе-цебеги гьеб тӀалаб бакӀарулеб букӀана. Ну, бокьарас кьун, бокьарас кьечӀого, щай кьечӀеб абун лъиданиги я нижеда, я нужеда абизеги кӀоларого гьедин хутӀун букӀана. Гьедин чӀезе бегьиларо, диналъул вацал, нилъ росдал жамагӀат. Цин ккараб мехалъ рачӀунелги руго, рохел гӀатӀилъиги росулъги гьабулебги буго. Гьелъ гӀемераб тӀад калам гьабичӀого, гӀемераб тӀад обсуждение гьабичӀого, майилан сахаватлъун 3000 гъурущ кье гьеб бакӀалде. Нилъеца хадусеб рузман къоялъ, иншааллагь, гьелъие сбор гьабизе буго. Гьаб карточкалда гьабулеб, гьабила нилъеца рузман къоялъ гьабулеб къагӀидаялъ, цинги гьеб гьелъул эхевехун нилъеца тадбиралъе толев вуго нилъер кидаго гьабулев ГьитӀинав МухӀаммад, гьаниб магӀарухъ наличныйми кьезе бокьара, сагӀатго кьезе бокьанигицин Давуд МухӀаммад вуго нилъер гьеб росдал кассир, гьесухъе кьезе гӀамал гьабе. Гьеб 3000 гъурущ чӀахӀияз, гӀисиназ майилан кье бакӀалде барахщичӀого. Аллагьас къабул гьабеги, Аллагьас цолъун рукӀине тавфикъ кьеги кидаго. Дов Ибну Халдун абун вуго кутакалда кӀудияв тарихчи абула гъосда, историк абула гъосда. Гьаб росдалда жаниб, обществода жанибха, хӀукуматалда жанир лъабго батӀияб тайпа бикьулеб буго гӀадамазул. Цо тайпа хъвалеб буго ас, рукӀунила нилъер бичӀчӀулеб мацӀалда абунани нахлебники. Щал эл чагӀи, цояз гьабураб хӀалтӀи гъоб кваналел чагӀи рукӀунила цо тайпа гӀадамазул. Гьединал чагӀилъун рукӀине бегьиларо. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.